nyuma y'aho Minisiteri y'Ubuzima yemeje ko ubwoko bushya bwa COVID-19 bwahawe izina rya Omicron bwagaragaye mu Rwanda, inama ya Minisitiri yasabye abaturage kurushaho gukaza ingamba zo kwirinda cyane cyane muri iki gihe twegereje iminsi mikuru isoza umwaka. Mu rwego rwo gukomeza gukumira ikwirakwira rya COVID-19 ni ngombwa kwikingiza, kwipimisha kenshi COVID-19 no kwirinda kujya ahari abantu benshi. Ingamba zikurikira zigomba gushyirwa mu bikorwa mu gihugu hose mu gihe cy'ukwezi kumwe uhereye ku itariki ya 16 Ukuboza 2021, ariko zishobora kuvugururwa igihe cyose bibaye ngombwa hashingiwe ku isesengura ry'inzego z'ubuzima. Ingendo zirabujijwe guhera saa 6 z'ijoro kugeza saa 10 za mu gitondo. Ibikorwa byose byemerewe gukomeza bizajya bifunga saa 5 z'ijoro. Ibitaramo by'umuziki no kubyina, night clubs, live bands na karaoke bibaye bihagaritswe. Konseri zateguwe zizajya zibanza kwemezwa n'urwego rw'igihugu rushinzwe iterambere mu Rwanda RDB. Abakozi b'inzego za leta bazakorera mu rugo uretse abakora akazi kabasaba guhura n'abasaba serivisi, ariko ntibarenge 30% by'abakozi bose. Ibikorwa by'inzego z'abikorera bizakomeza, ariko buri rwego rurasabwa gukoresha abakozi batarenze 50% by'abakozi bose kandi bakubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Imihango y'ubukwe harimo gusaba ishyingirwa rikoreye imbere y'ubuyobozi bwa leta n'irikoreye mu nsengero ntibigomba kwitabirwa n'abantu barenze 30% by'ubushobozi bw'aho bateraniye kandi umubare wabo nturenga abantu 100. Ibirori bibera mu ngo ntibigomba kwitabirwa n'abantu barenze 50 kandi bikabanza kumenyeshwa ubuyobozi bw'inzego z'ibanze. Abitabiriye iyo mihango bagomba kwerekana ko bipimishe COVID-19 mu masaha 72 imbere y'ibyo bikorwa kandi bakubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19 nk'uko bikubiye mu mabwiriza ya Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu. Abategura amakoraniro, ibirori bagomba gukora ku buryo bibera hanze cyangwa ahantu hagera umwuka uhagije. Inama zikorwa imbonankubone zizakomeza. Umubare w'abitabira inama ntugomba kurenga 75% by'ubushobozi bwo kwakira abantu bw'aho bateranira.